Бүгін Next Union 2-ші кезеңі бойынша ашық есік күнін өткізудеміз. 200-ден астам клиенттеріміз өзінің пәтерін қарауға көруге мүмкіндік алды. BI Group компаниясы салып атқан ең биік мұнара 100 метрден астам 28 этаждан тұратын ғимарат осында орналасқан. Біз сіздерді әрқашан күтуге дайынбыз. Біздің сіздер үшін есігіміз әрқашан ашық. Бүгін міне BI Group құрылыс компаниясының есік ашылуына келіп тұрмыз. Үйіміз өте керемет деңгейде салынып жатыр екен. BI Group-қа үлкен рахмет. Барлығы жақсы сапада салынып жатыр. Істеріңізге сәттілік. Сегодня один из таких солнечных, замечательных дней в нашей жизни, в жизни нашей семьи. Мы приобрели трехкомнатную квартиру, купили у компании BI Group. С этой компанией работаем уже давно, дружим с ними. Огромный рахмет. Пусть они строят такие замечательные, красивые, уютные, комфортные дома для наших жителей, для жителей нашей столицы. И чтобы мы всегда имели возможность, мы, наши дети, внуки, покупать такие замечательные квартиры.